Baru bangun tidur, Tong? Iya, Pak Ustadz. Berarti nggak sholat subuh dong lo? Iya tuh, Pak Ustadz. Sekarang susah dibanguninnya. Tat, gue ini bingung. Akhir-akhir ini kampung gue udah nggak aman nih. Masa pot di rumah gue bisa hilang, Tat? Tapi lo nggak ngambil kan? Oh, enggak. Duit aja juga hilang, Pak Ustadz, 100.000. Oh iya? Gue masih penasaran, apa yang benar si Entong beli sepatu roda beneran? Hah, mungkin kali, Bos. Semua serba bisa. Kagak, nggak mungkin. Bos, lo dia no. Iya. Waduh. Ini sepatu roda. Pakai sepatu roda, Bos. Assalamualaikum. Salam. Dari mana tuh lu dapet sepatu roda? Beli, Mak. Beli? Duit dari mana? Dari mana? Lu nebok celengan lo ya? Oh, iya, Mak. Bener-bener. Masya Allah, Entong. Lo mau ngapain sih pakai nebok celengan? Lo tinggal minta aja sama Emak. Iya, Mak. Ya udah deh, makan dulu deh. Udah, Mak. Udah kenyang. Entong aneh banget sih sekarang. Kagak sari-sarinya dia makan di jalan. Fatima! Dasar jadara laku, pret. Inyong ke, inyong. Mama ke sekabrokerto. Jalur ganti rugi. Si Memet ditabrak harus Entong. Masya Allah. Kagak mungkin, Po. Anak ayah ngelakuin kayak gitu. Salah orang kali. Gedes, orang mungkin kebeben, pret. Jasa, takon karo Sintong, takon. Ya udah, ayah tanya dulu. Tong? Tong? Cepetan. Iya sabar, Po. Ini lagi dipanggil. Tong? Ngerti mama kayak emosi. Bentar ya, Po. Ayah lihat dulu ke dalam. Maaf, Po. Entongnya lagi tidur. Ah, alasan. Nek mending-mending ya si Entong nabrak si Memet ya. Inyong laporin ke polisi. Pret. Wah. Pokoknya kita harus balas dendam sama si Entong. Bos, udah deh. Lagi nih saduan kita kok. Pokoknya gue tuh emang bener-bener benci sama si Entong. Bos, terus si Entong mau kita apain nih? Gimana kalau si Entong kita kerjain kayak gini? Gini caranya. Jadi, kita colong potnya Mas Sabar, ayamnya warga, sama mangganya warga. Abis itu, kita taruh di rumahnya si Entong. Nah, Entong pasti jadi sasaran tuh. Bos, inget ya. Pak Ustadz kan udah pernah bilang kalau memfitnah orang itu dosa. Jadi kita kagak boleh memfitnah orang. Demek. Pan Pak Ustadz juga bilang kalau kita itu kecil nakal, gede tobat. Nah, kalau gede aja gue tobatnya. Sekarang bandel dulu, ya nggak? Udah, angkatin sepatu roda lu. Hah, maaf, Bos. Cepet. Satu, dua, tiga, empat, lima. Pas banget. Ada 5. Mangganya warga kita ambil 5 biji. Pasti para warga bakal ngira kalau si Entong emang bener-bener maling. Udah. Waalaikumsalam. Pak Sabar, ada apa nih Pak Sabar? Gue ini lagi kontrol kampung. Wah, akhir-akhir ini kampung kita udah mulai nggak aman nih, Fatime. Masa pot-pot tanaman di rumah gue ada yang berani ngambil? Gila nggak tuh? Iya, Pok. Hilang. Masya Allah, Be. Nah, itu buat kita. Iya, kok bisa di sini ya, Fatime? Saya jadi bingung. Kok bisa ada di sini ya? Entong mana? Ada di dalam, masih tidur. Masya Allah. Tidur. Tumben-tumbenan jam segini masih tidur. Assalamualaikum, Pak Sabar. Jamile. Waalaikumsalam. Pak Ustadz. Biasaan deh. Baru bangun tidur, Tong. Iya, Pak Ustadz. Berarti nggak sholat subuh dong lo. Iya tuh Pak Ustadz, sekarang susah dibanguninnya. Tat, gue ini bingung. Akhir-akhir ini kampung gue udah nggak aman nih. Masa pot di rumah gue bisa hilang, Tat? Tapi lo nggak ngambil kan? Enggak. Duit aja juga hilang, Pak Ustadz, 100.000. Oh iya? Nah, Tong, kemarin lo kan nggak ngaji. Terus lo beli sepatu roda. Itu duit dari mana? Dari duit celengan entong. Celengan entong. Benar-benar kacau nih. Gua mesti cari orang yang bikin rusuh di kampung ini. Ya? Iya, itu harus. Iya. Assalamualaikum. Ayo permisi dulu ya, Bu Fatime. Waalaikumsalam. Datang. Kalau gitu, aneh pamit juga dulu ya. Biar ntar potnya diambil sama Samin Salim. Ya? Iya Pak Sabar, maaf ya, saya juga kagak tahu. Gak apa-apa. Jadi, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa ya yang berani-beraninya naruh pot bunga di depan rumah? Jadi kita yang dituduh deh tuh. Udah Tong, kagak usah dipikirin. Mak percaya kok kalau lo kagak ngambil pot bunganya Pak Sabar. Ya udah, Tong lo jagain warung dulu ya. Mak mau ngangkat jemuran. Mak, kapan ikut? Iya. Siapa ya? Assalamualaikum. Tong, ini ada kiriman sepatu roda buat kamu, Tong. Hah? Dari siapa? Sudahlah, kamu jangan pikirkan dari mana, Tong. Ini sepatu roda ajaib, Tong. Nah, kecepatannya bisa 10 kali lipat dari sepatu roda biasa. Ini, Tong, terima, Tong. Ya udah, Tong. Bapak permisi ya. Assalamualaikum, Tong. Deh, sekarang kita mesti siap-siap buat ngerjain Sintong. Nah, kan sekarang Entong udah dikira nyolong pot warga. Kita tambahin lagi biar para warga lebih gedek sama si Entong. Kita tambahin lagi. Kita kerjain. Bener tuh, Bos. Emangnya kalian tuh gak kasihan apa sama Entong? Kalau kasihan gak usah main sama kita lagi. Sama Entong aja. Mau ikut kagak lo? Ye. Udah, ye. Udah cepetan. Waduh, Tong, lo dapet sepatu roda lagi dari mana? Tadi dikasih sama orang, Mak. Tapi kita nggak kenal tuh sama dia. Katanya sih kecepatan sepatu roda ini bisa lebihin 10 kali lipat dari kecepatan sepatu roda biasa, Mak. Waduh. Ya udah kalau gitu Entong coba aja. Entong berangkat dulu ya, Mak. Bismillahirrahmanirrahim. Masya Allah, cepet banget ya, Pak. Iya, Mak. Entong ya. Jangan, Bang. Tong, jangan, Tong. Ibu, Ibu. Kenapa, Tiara? Ibu, bikin Tiara dia bisa bantu. Ya ampun, Sintong itu emang bandel ya. Udah, cepet. Biarin, nanti Sintong.